Mon apel Antoine Rose, mon travay kot Lasanble Nasyonal konman Sergeant at Arms. Mon rol konman serzan kot Lasanble, se pour responsabilite pour mentenir lord, disiplin e prosedir Lasanble Nasyonal. So mon bezwen fer sir ki sa i ganny met an pratik konman serzan. Mon responsab sekirite pour building e building antye, tou anba mon responsabilite. Okenn keksoz ki annan pour fer ek building, okenn access ki dimoun i bezwen pour gannyen, sa i vin en pe dan mon louvraz toulezour ki mon bezwen fer. Annan sitting, napa sitting. Letan i annan sitting, mon rol se pour fer, pour prosedir laprosesyon from Speaker's Office. Sa mon rol seremonyal ki mon fer letan i annan Lasanble, letan i annan State of the Nation. Sa rol seremonyal i ganny fer pour escort Speaker from son lofis ziska anndan dan chamber. Letan mon antre avek Speaker, mon bezwen kriye, "All rise, Mister Speaker." E ler mon kriye, tou dimoun dan chamber, visitors konman members, tou dimoun ki anndan, i bezwen debout pour letan Speaker pe antre. Piske ler Speaker i asize premye, apre lezot dimoun i swiv. Prosedir anndan, ou bezwen bow avan. Ler Speaker i fini bow, ou osi ou bow, apre ou asize. E ler pour sorti osi ou fer menm prosedir, fodre Speaker i leve. Ler Speaker i dir nou adjourn, then la mon kriye, "All rise." Then tou dimoun i bezwen debout. E Speaker i debout, i bow, e tou dimoun i bow, apre Speaker i sorti. Sa prosedir letan nou annan sitting, e letan nou annan State of the Nation osi, i fer menm prosedir. E selman nou annan diferan protokol ki nou servi ek letan i annan Lasanble normal, sesyon normal. Sesyon parey letan nou annan prosedir pour State of the Nation Address, se Prezidan ki vini. Mon bezwen fer sir ki mon al zwenn li anler ek Speaker from receiving room kot i meet ek Speaker, pour desann ek zot dan laprosesyon ki dirize ziska ler nou antre anndan dan chamber. E i osi fer menm prosedir, nou bezwen anonse ler zot antre e tou dimoun i debout. I menm prosedir i osi. E ler pour Prezidan koze, Speaker ki donn direktiv Prezidan pour koze, e la i pran laparol ziska ler i fini. Then apre i re-rann Speaker mic ek Speaker ki anonse letan pour nou terminen. E la lot moman ki mon kriye e ki nou sorti dan en prosesyon. I mars en pe parey letan nou annan sesyon Lasanble normal, nou routine toulezour. Sa i en pe mon bann rol ki mon fer dan bann rol seremonyal. E lezot travay, bann zour ki napa Lasanble, mon responsab sekirite, okenn dimoun ki pe vin kot Parlman, i bezwen fer konnen, then apre, bezwen anvoy dokiman kot gate pour zot ganny clearance pour zot antre. E mon louvraz se pour fer sir ki sekirite i monitor dress code e prosedir ki Lasanble, ou dress code, tou zafer ou fer lo gate. E si sekirite ou pa abide ek sa, nou annan tou drwa fer ou tournen. Si mon lofis osi pa okouran okenn dimoun ki pe vini, then mon pou bezwen fer ou tenir lo baro ziska ler ou ganny clearance. Si ou pa ganny clearance, pa ou kapab antre. Sa i en pe mon rol konman Sergeant at Arms kot Lasanble. Parey mwan konman Sergeant kot Lasanble, mwan dimoun ki'n sermante konman en zofisye lapolis, mon annan menm pouvwar parey en gard normal, mon annan power of arrest. So, bann lezot sekirite ki annan, i sot anba lapolis, me selman zot napa sa power of arrest parey mwan mon annan. Normalman, Sergeant at Arms dan bann lezot, i ekivalan avek en serzan mazor ki mentenir lord ek disiplin dan larme ek lapolis. Sa rol en serzan mazor, fer sir ki tou keksoz i drwat. E tandis ki mon rol osi konman Sergeant i mars en pe parey, selman mon baze avek Parlman. Tandis ki pour bann lezot zofisye, zot al training militer, fer lot training, e lapolis i fer lot kalite training. Apre pour mwan, mon bezwen fer ek Parlman. Napa en lenstitisyon Sesel ki train Sergeant at Arms pour Parlman. Tandis ki bann lezot dimoun zot ganny sans fer akoz zot serzan mazor, i annan landrwa ki train. Zot osi al aletranze, e zofisye lapolis osi. E pour mwan, mon rol i diferan avek en serzan normal ki baze dan lapolis. Mon pa bezwen menm rol ek zot. Akoz Parlman pa mars parey avek bann lezot lenstitisyon. Nou travay ek en lenstitisyon, zot en lot departman, zot servi departmantal. Nou Lasanble, nou servi konman en lenstitisyon. E trwazyenm brans gouvernman li. All rise, Mister Speaker. sa rol serzan li, tou le lannen, pa zis tou le lannen, tanzantan i annan bann evolisyon ki vini. So ou bezwen azour avek bann lezot parlman, ou bezwen fer bokou resers. Akoz tanzantan i annan bann nouvo keksoz, sirtou bann zafer teroris ki pe arive konmela. E parey sa louvraz nou anba Commonwealth, i annan en lasosyasyon pour bann Sergeant at Arms. Nou zwenn tou le 2 an, nou sipoze meet pour get bann nouvo prosedir ki pe ganny fer, pour tou bann serzan i ganny fer tou le 2 an. So ou bezwen asiste, apre ou bezwen azour ek bann nouvo prosedir, protokol ki ganny fer avek bann lezot parlman ki dan Commonwealth. Pandan mon labsans, ler mon pa la, mon annan mwan en depite, Msye Daniel René, mon'n training, pe train, i ankor an training pour li kouver si an ka mon pa la, menm si mon la. Son rol, ler mon pa la, i kouver antyerman mon rol ki mon sipoze pe fer. Me dan mon prezans, dan mon la, i delegate bann lezot travay ki mon donn li pour li fer, actually, pour deal avek bann prosedir, protokol, letan bann zofisye, bann dimoun alye, visitors or lezot officer ki vin kot Lasanble, se i deal avek sa direkteman par son lofis. E son rol se pour li fer sir ki duty roster pour bann sekreter i ganny marse, apre mwan mon verifye, mon sinyen, then mon donn li go ahead pour kapab fer kopi pour donn bann lezot. Selman li son rol se pour deal avek sekirite premye, sa ki pa kapab deal avek, then apre mwan mon take over konman sa head sa departman. Par egzanp, ou remarke sa lobze ki la dan kote, se li menm li sa mace ki montre sa lotorite Speaker. E si napa li, napa Lasanble. Par egzanp, ou war la, vi ki nou dan bidze la, i dan en pozisyon, nou dan break. Letan i devan, apre letan nou dan Standing Committee, se sa pozisyon ki ganny mete, se sa pozisyon ki ganny mete. Normalman, letan nou dan sesyon normal, i ganny mete la deryer, fer montre pour dir nou dan en hall, dan hall Assembly. I annan en lot stand ki nou met li ladan, e ler Speaker i mansyonnen pour dir nou pou al dan Standing Committee, nou bouz li la devan, la i dan Standing Committee, apre letan nou al break, i sa letan ki la devan. So i montre sa lotorite, si napa sa mace, napa sitting, pa pou kapab fer sesyon Lasanble. E sa mace i ganny anmennen par Sergeant at Arms or son depite, dan mon labsans, se mon depite ki anmennen. E li pa reste dan biro kot Speaker, reste anba mon custody, dan mon lofis. E li menm li ki montre sa lotorite pour Speaker si napa li. E ler Speaker i dan chair, e sa mace i montre ou son lotorite konmkwa Speaker i dan chair, e li ki responsab son sesyon, son House. Well, sitiasyon challenging, se pli gro letan challenging, e sa in mark mwan, mon ankor pe kontinyen fer keksoz avek. Letan ti annan sa lensidan kot ti pre pour pran dife dan Speaker's Conference atraver en AC, ki mon ti bezwen ganny call vin kot Lasanble e fer prosedir pour kapab sort out ek li, ek fireman ti involve, ek lapolis. So mon ti bezwen stand by kot Lasanble ziska lizour, ziska ler pour fer sir ki personn pa attempt ek sa scene, ziska ler bann lezot zofisye i vini, tel konman Speaker, akoz Madanm Clerk ti ganny enformen aswar menm, so mon ti bezwen reste ziska lannmen pour personn pa ganny attempt avek sa landrwa, akoz sa i form par dan mon rol konman serzan. Okenn keksoz ki ganny arive kot Lasanble, mwan sa premye dimoun ki sipoze ariv lo scene premye pour deal avek. Well, sa louvraz, i en louvraz ki demann en kantite, pran en kantite ou letan. Pour mwan, satisfaksyon ki mon gannyen, e ler ou an deor, ou ganny en serten popilasyon dimoun an deor ki satisfe, ki kontan letan i war ou lo TV, letan ou pe kriye, ki ekoute letan ou antre, e an deor ou ganny sa bann popilarite ki dir ou. E sa i donn ou lankourazman pour kontinyen fer ou louvraz pli byen, kot fodre amelyore, ou kapab amelyore atraver bann dimoun an deor ki pe monitor, ki pe sivey Lasanble, zot dir ou kote ki byen, kote ki mal, e pour ou kapab amelyore. Sa i enn sa bann ki mon kontan, ki mon ganny sa bann feedback koumsa. Okenn zenn la deor ki ti aspire pour vini, mon pa dekouraz zot, kontan i en louvraz ki bon, i annan en kantite loportinite ladan. Akoz sa louvraz ou pa zis fer li fizikman, e ou responsab, ou annan ou rol administratif osi ki ou bezwen fer. So i enportan, nenport ki zenn la deor ki santi i kapab vini. E mwan, mon la, mon pare, okenn kestyon, lenformasyon ki zot bezwen, mon la pour ede, pour mwan advise zot, mon kapab ed zot, pour zot kapab vin pran pozisyon a lavenir.